tiempo apocalíptico y de reflexión. Hoy, 15 de abril del año 2014, en un eclipse lunar donde la luna tomará el color sangriento y rojo. Cada 600 años pasa este fenómeno. La Sagrada Escritura dice que para los últimos días van a haber señales en los cielos de los cielos. Desde el primer Santiago de América sigue un león caminando por la selva de los sueños y el amor, y dice un león caribeño: la miseria de los miserables, la peor miseria de un hombre rico es ser miserable, la peor miseria de un hombre pobre es ser miserable, la mayor de todas las miserias es ser miserable, de los miserables en el amor. Observa las flores del campo que no son abonadas, ni piden ni reciben nada de nadie. En el camino dan sus bellas flores para todo el transeúnte que pasa. El miserable no la observa, el que da migaja de amor tampoco observa nada. Sin embargo, el que admira la naturaleza, los sueños del amor, la vida, se sorprende de tanta belleza y da gracias al supremo arquitecto, creador del universo, Jehová o Yahvé, y al obrero maestro, Jesucristo, por haber creado tanta belleza. Del libro Impronto Espiritual del gran maestro de maestro argentino Francisco Audrot, el poema Apocalipsis, y dice: tierra, tierra, tierra. Cosmografía sideral sin rumbo, pérdida entre galaxias, la más pobre, quizás llamada mundo, el que asimismo se erigió en planeta de suprema esperanza y luego se olvidó de su templanza en la alborada abyecta, óvalo al fin girando en el espacio, sin un sostén siquiera, que en su forma de germen pareciera engendrar el misterio irrevelado, danza sobre el tinglado de la espera, hecho con noche, insipidez, desvío, ronda de soles, languidez de hastío y el brillo secular de candilejas que hacen correr esferas tras esferas por la infinita anchura del vacío. Tablas de azar donde no existen veras, ni palomo capaz de hallar olivos, danzas en dos giros de continuadas series que lo visten de prados o de nieves, que lo insumen la sombra del olvido o la entrega a la lámpara de fiebres. Tierra, tierra, tierra. Nace el jardín y luego se marchita, que en su semilla renaciendo vuelve. Nace la bestia que en el llano habita, y aunque feroz arrollada muere, nace al fin el que todo lo concita en la soberbia real. Y aunque esto duele, con algo de los tres tiene una cita. Tierra,
tierra, tierra, con tu cartografía me desvelo. El mar dibuja formas muy diversas y el polo al ecuador mira con celo. El día que se rompan las represas, toda tu geometría vuelve a cero. Se detendrá tu giro de traslado, se detendrá tu rotación asidua, y un páramo de horror inusitado recorrerá las aguas que se agitan. Como el principio, el final será lo mismo, y después peor aún cuando la nada desorbite el planeta hacia el abismo. Como el desquicio de las cosas vanas caerá en la oscuridad de donde vino, y las olas del mar volverán aguas de borrascosas nubes sin destino, buscando cielos de otras vías lácteas. Seca de mar, seca de vegetal, seca de vida, seca de toda sequedad, la tierra minúscula infeliz está perdida bajo el polvo amarillo de la piedra. Tierra, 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 éxtasis de ilusión y fantasía, tengo las manos que asidas como hiedras buscan la luz pero no hacen día, y es infinita de cautivos, tablas de azar donde no existen veras, ni palomo capaz de hallar olivos. Desde el primer Santiago de América para el mundo sigue un león caribeño caminando por la selva de los sueños y el amor.